i d-yuɣalen, ageffur d wedfel, ageffur d wedfel i d-yuɣalen dagini ɣur-neɣ di Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, akka i d-tettwalim dagini ttṣawra akini, ttṣawra akini d-newwi di internet, akka i d-yura la page akini, idurar akk d imellalen, idurar akk d imellalen, ammer akken ula d ulawen. Eh oui, c'est vrai, ammer d lebɣi ula d ulawen ad uɣalen d imellalen. Ttṣawra akini i d-tettwalim, Takfadu, Takuliwet, anda i d-teffeɣ di internet, yeqqel yecbeḥ internet s ttṣawra akini. Xas ttilint les polémiques, meɛna tecbeḥ. Dagini d taddart n At Ɛica, akka tettwalim dagini, d tewwurt n taddart akini, yewwet wedfel akken ilaq. Nekni dagi Tizi Wezzu ulac, ɛla kulli ḥal, mi anda nniḍen yewwet. Bɣiɣ kan ad d-sekneɣ tteswira-yakini, akka tettwalim dagini, ula d kunwi balak di tudrin, di tudrin anda tweɛɛam, anda yewwet udfel d lɛali, ad tḍeggrem akka kra n zerriɛa, kra n lmakla ɣer lexla, sufella n udfel, axaṭer aṭas n yefrax, frax akked iɣersiwen d wayen nniḍen, ur ttafen ara d acu ara ččen. Donc, tagi d lɛada xeddmen-tt di ccetwa. Akken diɣen i xeddmen deg unebdu, ttawin aman, ttaǧǧan-ten akka di tamiwin yemxalafen bac ifrax ad d-ruḥen, ad swen aman. C'est une bonne action. Ayen nniḍen i s ara nfak, imahat ad nfak s temsalt n tmellayin. Timellayin, ɣlayit tmellayin, mačči d kra. Ɛeddant 20 dinar, 22 dinar waqila, i tmellalt, qrib ad ɣelqent, qrib ad ɣelbent tiyuzaḍ i tent-id-yesɛan. Donc, timellayin i yeɣlayen s waṭas dagini di Tizi Wezzu. Voilà, tura nezmer ad as-nini les poules aux œufs d'or. Voilà. Donc, win yesɛan tayaziḍt tura, am win yesɛan, tura mazal ttusuɣ, d ayfi i ɛeṭṭleɣ ussan-akini, ur d-qqimeɣ ara, ur d-qqimeɣ ara.